Шигильдеев Түмэн, Рыгзенов Арсалан. Полуфинал. Четыре синему. Четыре синему, да? Минута прошла. Саня, четыре синему. Четыре, да? Минута осталась. 30 секунд. Стоп! Артур, ты вышел в финал. Всё, да, время. Заканчивай. Время. Вес 97 килограмм. Николаев Кирсан, Бакшеев Амгалан. Присутствует Санджиев Владимир, Бальжинимаев Бадма. Решение сотрудников.